Forest Department along voreng anghoi nangpipo pu pen lakh 20 sosi atangka kecho. Howraghat KCS Zone atum pen patirpi ponsi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadopon. Karlitang Borsing Ingti chikimo football kepathu kepangchengpon. Kardom, pini prime time abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arjupanik tha. Langpher constituency kaparlo Phre niphai 26 KSA Central Committee klembangphu Rensing Rongphar, Rostom Engleng lapen Volongkom Aji Branch amaiphu Francis Bey atum pen kiri katar lipdam ahut Forest Sub Beat Rongnogar, Northern Range Phonglokpet West Division along inut ingnam raikom asaikhi klembang Mongol Sing Kro pu Forest Guard klembangphu Deputy Ranger pu kachekrongdam pen rong along keduk kelak arat along pen lakh 20 sosi atangka vandet. Bangso kiri ketarli dam along Rongnagar along kedo Forest Sub Beat arlo keklem abangphu atum nangkachethantun ateng ke Forest Guard Mongol Sing Kro ke duty kacheklemkle ta chiklo jonthom jonphli dolo pusi nangpachinidun. Forest Guard Mongol Sing Kro Deputy Rangers kachekrong pen inut inut along pen tangka kehang ta pusi chinidun. Karbi Anglong arat aphan, solangdo Karbi arat do-an aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi non malom boreng avarsai mate boreng anghoi along pen an forest anghoi along pen an abangphu bangphi atum laso kar-iduk pen, pen an abangphu atum akhi adat kachepadam atum dolo lapen laso adim do pu arjulong pen nelitum kahumri dam adim aklong along an humri damlo abangphu komat abangphu si ka bangso boreng anghoi along kedo ma mate kachohangdun ma laso abangphu atum amen nelitum humri dam lapen ahem pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen humri damlo. Lasi alanglitum Mongol Sing Kro, FGD. FGD. Mongol Sing Kro, Ramnagar. FGD Ramnagar along klembangphu ahin pen an abangphu aphan lason boreng forest aboreng nangpipo pen kachobaidam pen an abangphu atum aphan tangka poisa kepon lason dolo. Lasi ladak nelitum non kelong ateng pute bang 14 lason abangphu bangphi atum aphan nelitum longlo. Ako dolang. Lapen la-an sosi abangphu dolang pusi nelitum aphan nangpachinidun. Lasi la bang 14 abangphu bangphi atum amen an pusitame nelitum longlaplo. Khonsing Ingti alangli hem abangke Langbung Dingpi, Bokolia, lapen Sangpi Basapi Ingtipi, alangli hem abangke Serlongjon Diphu, lapen Chandra Sing Timung, alangli hem abangke Seven Mile Diphu, lapen Chesong Bey, alangli hem abangke Rongkethe Diphu, lapen Hirtik Engleng, alangli hem abangke Diphu, lapen Rustom Rongpi, alangli hem abangke Amlapati Diphu, lapen Dinesh Bey, alangli hem abangke Diphu, lapen Budhev Kro, alangli hem ta Diphu, lapen Dhansing Ingti, alangli hem abangke Dongmukak, lapen Mongol Sing Kro, alangli hem abangke Phonglokpet, son thakthak si Sarlongri Bey, alangli hem abangke Kongjuk Athoi. Lason abangphu atum aphan nelitum pen an longdamlo. Lasi lason abangphu bangphi a-Karbi arat aphan kachongthuipon abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke nelitum komantu ne ta dojoije, lapen laso abangphu aphan la kachongthuipon, boreng nangpipo pu atangka cho-enpon abangphu aphan abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chesongpon thipji. Lasonsi alanglitum Rongnagar Sub Beat along klemrappet inut Rowel Kro along penta tangka kachongthuipon. Lason thakthaksi bang 20 sose keduk kelak arat abangphu abangphi aphan tangka kachongthuipon do-olo pusi chinidun. Okbon pu masi nelitum abangke alang nangkebai pen ajok masi laso apoisa abangke nelitum abangke pidun abangke 85,000. 85,000. 85,000. Kopi apost aphan ma? Apost ke master, Muster roll. Muster roll. Muster roll. Muster roll. Department ke? Department ke Forest. Forest. Forest department. Forest ahin anasi alangli nangpalongpipo pusi alangli pu. Lasi KSA Central Committee lapen Volongkom Aji aro ahin pen Forest Guard Mongol Sing Kro aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum do-an alangli aphan voring avarsai ingthanvek nangji pusi sodak pen pachini pusi nelitum asai hem along birta nangpale. Phre niphai 26 arni Howraghat KCS zone ahin pen patirpi ponsi ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Sangti Mili Karbi Jutang Asai Ahem along alir alon pen pachun pon. Laso arong aje adap porphai 8 malom Ruhin Terang maiphu Howraghat Karbi Jutang Asong ahin pen KCS alama ingthur ponsi puthot tirim chikimo asai dengpon. Lapen labangso chikimo asai tangdet pen Karlitang Songbor Rongpi lunkan achatai sitame achor sangpi Mala Teronpi pensi lunkan achatai ingpupon. KCS Central Committee pen dak observer ko aputhak pen aputhak pen dak kaita bang pen pini ta do. Pen ke ning chithelo pini dak rat amei along KCS apo kimo alangli ingleng asangho ilitum aphan kadokave angno ikethan apot, lason kethan chikimo lo pulotangte kirang ya kono sitame ove kimia do kaita bangso ajutang mate so KCS apo kimo kaita ani bang mo. So bosti no nangdur mo mo sini keklong. Lapente puthot porphai 3 ra achitim malom pen Jutang Ameipi kangpupon along Howraghat Havar Jutang Asong amaiphu Ruhin Terang pensi bangso amei charipon lapen alohi aman pen nangkachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi, Howraghat Havar Jutang Asong chunbang Noren Rongpi, KCS Office Secretary Harsing Ronghang, Howraghat VDC Chairman Jisu Kemprai, Howraghat Municipal Board Chairman Pratap Hendik lapente penang an manpeng kedo atum chetongdun lapen ingsamjin pen bangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pachunpon. Tekelangjun pen Muniram Bey, Karbi Daily News. Phre niphai 26 arni Sangti Hidi kapathu aklam along Balipathar Sports Association Inter Club Football League Football Tournament pangchengpon. Labangso tournament Balipathar Higher Secondary kapathu aklam alongsi Karlitang Borsing Ingti chikimo amen pen pathu pangchengpon. Labangso kepathu chengche aphrang alohi sarpo aman pen nangkachetongdun EM Karbi Anglong Autonomous Council in charge Higher Education Jagat Sing Ingti lapente alangli EM akehai pensi lama ingthurpon lapen Karlitang Borsing Ingti aphan puthot milur kekai pen chikimopon. Lapen labangso kepathu along chophapon alohi Riso Singnar lakha 22 Sarupathar a-VDC Chairman, BB Sharma, Principal BHSS, Nihang Dhonsuri achunbang pen chenglok penang an kethe kiding atum ta chetongdun. Labangso kepathu kecheng along Klirdap FC pen Rongkhelan FC angbongsi pathu chepatepon. Labangso kepathu kachepatepon along Klirdap FC atum kangtang munak ajok goal 5 pen chepahaipon. Bangso kepathu kachepate Phaikuni achiklo niphai 6 arnisi angdung kiti padoponji. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe, Karbi Daily News. Pini arni kangsam abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo. Lang-ikbom tame Karbi Daily News. Dome thakme, kurvangthu.